Ҳалагалан агьама афеихуа, абас ахьӡуп Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иаатыз агастрофестиваль. Уи иалахәуп 20 инарзынаԥшуа ақьафурҭақәеи аԥацхақәеи, анхацәеи ааглыхыҩцәеи анапҟазаҩцәеи. Иара убасгьы дара ицәырыргоит араҟа еиуеиԥшым афатәқәа реиԥш анапкымҭақәагьы. Араҟа иааны иҟоуп Урыстәылатәи афатәҟаҵаҩцәа, урҭ реиԥш аҭыԥантәиқәагьы. Урҭ аҵыхәтәаны ицәырыргоит афеихәа иалху еиуеиԥшым афатәхкқәа. Ҭагалан аҵыхәтәантәи амш азы Аҟәа агәаны еилашуеит аныҳәа ду агастрофестиваль. Ара иӡыргоуп аԥсуаа, егьырҭ амилаҭқәа рчысхкқәеи. Ас еиԥш аусмҩаԥгатә ҳтәылаҿы изныкымкәа еиҿыркаахьеит, аха уажәтәи агьама урҭ излареиԥшым ыҟоуп. Апаҭырқал, амандарина, ахәырма уҳәа ашәырхкқәа наҵарӡны аҳауа иалоуп афеихәуа афҩы хаа лаҳа-лаҳауа. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа рхықәкы хадақәа иреиуоуп аԥхын аамҭаз мацара акәымкәа, аӡынразгьы арахь атуристцәа радыԥхьалара. Мы неоднократно повторяли, когда организовывали предыдущие фестивали, что для нас очень важно создавать такие точки притяжения, такие события, ради которых люди будут приезжать к нам не только летом. Ведь именно такие мероприятия, которые связаны с абхазской гастрономией, которые продвигают наших местных предпринимателей, виноделов, ремесленников и в первую очередь, конечно, рестораны абхазской кухни. Именно поэтому здесь сегодня проходит праздник абхазской кухни, абхазского виноделия. Фейхоа, ну, на самом деле, очень часто бывает так, что мы определялись с тем, какой же вкус абхазской осени. Можно говорить о различных сельхозпродуктах, и мы решили остановиться на фейхоа. Араҟа иӡыргоуп аҭыԥантәи ауааԥсыра рнапала иҟарҵо аалыҵқәа, афатәхкқәа, ашәырӡқәа, аԥсуа џьанџьыхәа, ақаламышьырҩа уҳәа ирацәоуп убла хызкуа. Светлана Бигәааԥҳа тәанчара данца инаркны аԥсуа џьанџьыхәа аҟаҵара лнапы алалкит. Ас еиԥш аусмҩаԥгатә далахәуп раԥхьаӡа акәны. Лара аалыҵ злылхуа зегьы аҭыԥантәиуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнаго апрограмма ацхыраара иабзоураны илзаахәан арҩага. Уи даара лус армариоит. Саныхәыҷыз сан ишыҟалҵоз еиԥш иҟасҵалап, иҟало збап сҳәан салагеит. Саҿуп. Ус џьаргьы инаганы исҭиӡом, аха аҩны инеины иргоит, изҭаху азаказқәа ҟарҵоит, иргоит. Агьыс иара зегьы аҭыԥантәи аалыҵ шәара аҩны ишәымоу? Аҭыԥантәи аалыхоуп, ажь аасхәоит, ҩ-тоннак, ҩ-тоннаки бжаки ихызҩоит ажьырӡы, ирацәаны убри иалхны иҟасҵоит, ашыла, ажь ацқьа, асок ацқьа иалхноуп ишыҟаҵоу зегьы-зегьы, агьама жәбар, изеиԥшроу жәбап. Ахәырмагьы аахәаны исырҩуеит. Агастрофестиваль Аԥсны аӡыргара адагьы ҳтәыла ақыҭанхамҩа аҿиаразы даара ицхыраагӡоуп. Хымԥада, ас еиԥш аус аиҿкаараҿы ақыҭанхамҩа аминистрра адгылара ҟанаҵеит. Иахьатәи имҩаԥысуа хҭыс бзиа, ари сара убыс изысԥхьаӡоит аҽаҩра аныҳәа, избанзар ари ҳа ҳазҭагылоу амзқәа абыржәааноуп, нас ауааҩы, аарыхыҩцәа, қыҭауаа рҽаҩра анҭаргало. Абри иадҳәалан иахьа нас Аԥсны хадара иара абри мҩаԥызго афестиваль ахаҭа аҿар дара рнапала, ҳаргьы ақыҭанхамҩа аминистрра аганахь ҳанхомызт, нас ааԥхьара ҳарҭан, ҳхы алаҳархәит. Ҳәарас иаҭахузеи, иахьа сара убыс сгәы иаанагон, ауадаҩра ҟалоит абарҭ ацхыраа заҳҭахьоу, наплакы акы аазрыхуа, акы аҟаҵара иаҿу раагара, раараха. Абри ианаҳҳәа нахыс дара рхаҭагьы ҭел иасны, нас алахәра ргәы здуны абас еизеит, уадаҩрак дук ҳамҭаӡакәа абас иахьа рхы аладырхәит. Улаԥш иҵамшәар залшом еилашуаз ақәабқәа, џьоук абысҭа рхәон, даҽа џьоукы ацыфа дырхион, ажәакала, аԥсуа ԥацхақәа ицәырыргаз амилаҭтә чысқәа даара азҿлымҳара рыман. Ԥацха иахьӡуп Винный двор, ҭыԥла Гәылрыԥшь араион, Мерхьаул ақыҭан. Иахьа ҳара ицәыраҳгоит аԥсуа чыс иаҵанакуа афатәқәа зегьы. Хәыҷы-хәыҷла ара ижәбар шәылшоит ачаԥахқәа ирацәаны. Иара убас иҳамоуп арҵәы, ахәыларҵәы. Анаҩс аԥсыуала акәты ииашаны ишыҟарҵо, ажьҵаа, ажьы жәны уҳәа убас егьырҭгьы. Винный двор анапхгара ирыӡбеит иахьатәи амш азы иаҳҭиуа, иахҭныҵуа зегьы агәыҳалалратә фондқәа ираҳҭарц. Иара убасгьы имҩаԥган аҟазаратә классқәа, асасцәа рыбжьы рҭир рылшон еиуеиԥшым аноминациақәа рҿы, иреиӷьу асет, иреиӷьу агәырхаага. Ара иҟоуп аноминациақәа ԥшьба-хәба инарзынаԥшуа, ҳара ҳалахәуп раԥхьаӡа иргыланы зегьы иреиӷьу абысҭа аноминациа, Очамчыратәи абысҭа, мамзаргьы Гәдоуҭа рбысҭа, даҽакала уҳәазар, Бжьыуаатәи, Бзыԥтәи. Абри ақьуар код ала иҟалоит ауаа рыбжьы рҭир. Уи анаҩс иҳамоуп аԥсуа чыс, иреиӷьу аԥсуа чыс аноминациа, уаагьы ҳалахәуп. Арахь имҩахыҵуаз асасцәа даара гәахәарыла ирыдыркылон ирбоз зегьы, ажәакала, аныҳәа иалан аԥсуаа ҳчыс агьама афҩы хаа, апарпыл цаҳәцаҳәуа, араҳана, аџыш, урҭ зегьы аԥхныгала аҳаҟьаҿы аџьыка алырхуан, ари џьашьатәын изымбацыз рзы. Мы уже не первый раз, это уже второй, кажется, гастрофестиваль. Это прямо вот восхищение, это национальная гордость. Вот, мы за то, чтобы это было на берегу Черного моря, нашего побережья, чтобы все это развивалось, процветало, чтобы и туристы, и наши местные жители, вот, все это как, ну, восхищались те дарами Абхазии. Да, мы попробовали соленья, попробовали... Каламыш. Да. Каламыш. Да, да. А джинджуха, правильно произнесла? Да, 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 да. Да, да. Чтобы, да, все это очень... Вам понравилось все? Ой, все понравилось. Все это очень натуральное, все это очень... Первый раз приехали, да, увидели, попали. Нам просто очень повезло даже. Мы очень рады, что мы увидели. Мы из Москвы. Ну как, эту вот красоту. Что вам понравилось, скажите? Это что-то, знаете, первый раз увидели за свою жизнь, что называется, как вообще делается настоящая аджинджук, это, который попробовали. Это девочки очумелые ручки просто, честь и хвала. Очень вкусно. Мы не просто так посетили, значит, вашу ярмарку. Ҭагалантәи абарақьаҭра ҳкультура иахәҭаку асасдкылара, уи зегьы аарԥшын афестиваль аҿы. Сынтәа иазҿлымҳахаз рацәаҩхеит, ҽааны урҭ рхыԥхьаӡара хымԥада еиҳахоит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.